Bien shashangu mente, bien shashangu pa mente ti njomansi ngap nungo me mentena. Mazia ya liva Mustafa Sango, mbe étudiant à l'université de Selçuk, faculté de médecine de l'université de Selçuk en Turquie. Mbe étudier bactériologie ou virologie, ngupeta ya yo ane faya, ngupeta yo ane faya ti ngoru pona. Aba yanga shunda wi raiwo mbantema mantua in kusha ma shupo ni lienje poti nga pesa ka ya yi ban kanjo bone fu ni infection a coronavirus na mbo virus ndi bo yana virus pa o lita wane fa yana wo shi ba infecté à ces virus ndi ka ban jane ju shen fu mi aba ya bon manta into in kusha ma shupo manta pam yim nge po yu minani popom jen tuma ma shupo mi aba ya ba nansa mba ye ma mi yiwa wo anenta popom ku ma shupo men po kerina popom tuma ma tu po minani aba ya ba nansa shishamu na ye na shishamu ye na yin mbo infecté par ce virus shishamu ko bo nansa ko bo métis ko bo monsi mbo shishamu na ye na yin mbo ya wo aba dû au coronavirus na ira ya pinapti nyiwi ti i maasha pasa ka ira virus keninge mona reni manga ka ta mi yamponta ye na kwata possibilité in télécharge kin sa ngam reni tim bua na direct afaka pembo shi télécharge na sinon bo mo ne que toi préfense wo minani pamba le virus ngara mbo virus pa reni yi virus pas virus wo benen funi iba il me couche pas en benen funi enveloppement donc ça c'est un virus enveloppé un virus enveloppé maintenant très très dangereux et en revanche mimbo facile ni ka wo ben na maîtriser ngena ya va facile ni maîtriser ngena va très dangereux pour dire que ya mbo ni na ndi ashi ya ngam fa we ba mu in fa na ti ngwa ti ngwa po ke ti plante. Bon, njiwa wo ye ninge ngona apoy wo bombo ye nju minani fushi pa nkanjo ngana pour matena bode nga fushi a bon shushu ma shupo ndam maka wan kamanze minani ya puna bo inku ja inju na po yu pesa ka nga minani anta amugena ya ma vina nguwa pa ange mantengu mesure wo ngungu mantengu pa ambi e mashi nga mo pone nga ku ya na ndi ndam parce que piwani fwa ngwa reni titoni mbi njom pour y ka to ndale wan to yam surface nga wo prenez fréquentation ne mamba reni na pour mbi ndo mi ngo mfondo ntengo film mashi minani pour profiter te fu go ya mfanda man kwata mbuma c'est vraiment c'est piment jiu ka fa bi qualifier irana piment jiu ka fa bi qualifier irana bon pibine njo parce que moment mo lui mon ka wo ngam pami aba ira virus no ango ira virus wina ange ira pombu nju ka ka mbongongo ka pwene kwenku bamenda kumarwa ni jiboya pwena mbomenju mi am pombo manzi ko maka nsasu ke washu ke nashu ke mbe njo ka shikbu lo tira ymangi ira akambunga pour que si jamais ayu shimo peu na sincèrement bien toni nku je suis on te mo po yu minani apa très grave quand on est marche on a très grave ma wo mo shika ne puna ma fa ci laboratoire ma nyi ya le au laboratoire présentement man apti wona wo nge révélation ne pun man apti wona wo nge révélation ne pun aba wo ndumi bo yu minani lo ka nyina anyina ngai ti ngunga mangum ngana inje chate ndika aba bange palienjo bon c'était un vieux de 89 ans mais il y a que shindo ngera nandi akashi nya grave mo po bi lo ngo maka ngo umra maka pop nana ndi shi pe que shingo njawab en quarantaine ti donc puis kenga je crois pour quelques immeubles quelques appartements ngo so am tumdi shi
pourtant d'observation par exemple me ban shop li engineer aba fu be ne période d'incubation fu ka virus ne mbi pour kere mo shi me ne yet na in kat na mo waro pona yet na in ndu fa shina angi ra aba lo ti de pele je ngome de samba ndo ngara ndi ngome de ban shop li engineer pone apo kayem bo ne fu ni symptômes pensez-moi que waouh mon nembo yo moi pour y ne si chamina ni ina be contracter la virus non puis en goma mingu tu mo ten na apeti jour parce que pour y wap petit na pe to ne achini ngu njo mina ni pour sanga amte mo suis là pour sanga amte mo suis là ngera mina ni mo no banga pi enfu ngam te ne ye na mbi enfu ngam ntum njimina ni ka mo penyina awanga ngo ka tumoro ne te peu ayi ou ko négliger wa ento mbi nguna aba ira nga minani abo yo anfa anto po puto mo ira virus anto ndu mo puto nto po mfa yishu to mo yishu abo mo ndo mban shuta mban ndo ange yika umbu injena kaka abine minget mon loro ange yanja ya donc c'est-à-dire une sensation au niveau de la gorge donc un jour mon virus na wa mo contacti c'est pas inhalation yo contacti par inhalation na ndi il prend le temps qu'il prend de 1 à 4 jours en moyenne moi traverser mar mon loro mbé ya mbo njinze mi ya tempo mon chou ya je crois qu'en fufu moi je suis là yambo zemi ya tem poumon shugo bane shingo nge bo examen radiologique njigana abile mbo fatal pour le porteur donc bien sûr nte mo po minani pour yu usha et nget mfu kayo pour rien me peut être manga ti shaira yawana mente pour insister ti sumbo bo manga ngu ya wona njigo ngan kan jumente penze minani yam infection you avoir dû aux mauvaises hygiènes en ando à presque 70% pour mon bon poids parce que mon poids moi de fou moi je suis pas bon quoi avant na li pied ya je na lo ne bien ya facilement parce qu'en 4 na 8 nguli mon tempo 4 na nguli mbi ke nga yo ban jo nga nga cru yo ban jo nga yi na aba très bien ni micro-organisme ni peut ya wo ban shuntum échapper au point au moment où on est pour soumboana pour sounde ashi momba shi pi peine en souka nga monten pour keri na ninkeba mbomu po anta me po bantin tin keba mbomu po pour keri mbato sumbo ndi wo pour commencer mon kan sumbo mi ninke wo nga bona mon mbato yo pen wo sharp mbomu ko po mo atinkele ashi na mu man sumbo wo ba yi mu ye mbo yin sharp mbo sumbo ti yu science aba minani détergent pangene yum ya ka samburu pangene d'abord que benze mo sumbo wo samburu ndi ashi aget tinjuma si aget ndi lienjuma c'est bon fu lienjo sumbo na mi bon sumbo wone manga pa de kompe conseil me yam ya na ndo mumbo mo po manga nkat na ira tinguli man tembi ngwera nguli ngoro po man tena aga ira po insister tinga sumbo reni titin wambe wo ka liquide ka wo en solide en sous sambru na ka kemi ka wo yitu ina wo mumbo muna ndi ashi wambe wo mumbo muna tu commences par inge nga et papier nga ti pomme de menchou nga ka bene jo mange nga no parce que yam prena ngo be sumo je be sumo abi ka nga wo ta ya ne le kapshi bo yina wo yo nga ndi ashi mumbo muna ndi wo nga wambe wo nga na ndi ashi pediem sa mo wo nga ndi ashi wo ve ma pu yi nga nga mbi njam nga mbi ve mbi nga njam ma nga ndi am ko mbo mu ka kan jo nga na njap sham bo mu ndi sha manga fa na li nga pa nga wo peta ye nen kap u su mo mu shi wi su nge na nga mbi mbo na ngbanji na nga ko ntonde ashi nga nga tian to mo mu wa shu nga frotter nga po keri mbi njam ndi ashi mbi frotter nga mbo mu nga mansi nga fu konen su na manga nga mban su nde po mansi bana msu mbo nga
once pan sum wende man siengo potin ke wane shumsha na abo robine ke mbendi na ubende abon shumsha man se no po ma shan ke no sum bo ngo pana sum bo ngo pan sum bo mele o man siengo mbo yo lishan dia shi na ngo yo lisha sum bo ngo na dia shi anto tuma yu shwe wa ba in zanket na mbo personnel na yu shwe in zanket josha mbo mu men dia shi josha mbo mu ke désinfectant va ngene tu pone fi na oui ne désinfecté mon ne pas tellement prudent na ni ba nga boni ke pour lotus shi ke wori ke nta pa nga choix ascenseur nga no wan tu moi ira fi bouton bi que ni commander au numéro ascenseur pour ni lotus mbo shi au bar poubelle parce que l'heure est grave shisha wa mo ne nget bien zira minani shisha mo appliquer wa bonen fou ne principe de précaution. Il faut que le principe de précaution, principe de précaution pas supposé, in Jacques Matou minani, un groupe no wa man kabona mante pour ba ya chez vous. Abo ben zeno minani ngui pour ngamante pas ne que choléra nous pour chez nous na mbu mangu mamia yemone war pi ngu précaution ngu mesure mante à la limite de tes possibilités minani on m'a contacté ira ya mais maintenant il y a ka bon que chouche bo yu ma manja na aba difficile ni wo mo appliquer wa benen fo ne principe de précaution na wa benen préconiser ne pour pour ce matin minani jingu pour mante cherche à me supposer minani ngu pour va manka be menen ja ya chez nous oui abo po njak nga motu po na mbu ne ko nyimbo po are le sha yira ya mun sombo mi yeka virus pone un contacti et pour pas inhalation c'est-à-dire nga na me ti voie respiratoire na prende aminani mun pon couvrir shuri nga po yishi in couvrir shuru wo yishu aminani yishu pour jouer ma chicha contact avec le milieu extérieur. Si oui, avec de l'air raffiné, ou bien en jour en couvre, non. Mais maintenant, on est bien ou il y a mon piège ou on est bien ou masque. Afa, oui, au chaud d'endap quand je dis à l'endap non. Mbai yingu ka wo mo pi nga précaution nga ngu je na mante nga mone mbam nga nyingu li mante je désinfecte avec l'eau de javel tingu fu mante shunga manda ma manji ngu yim mante me désinfecte na shua nga manda ma mon me bi pied masque bien me yisha po mi mba maintenant nga pi wo benen fa de wasivitana notamment frais laboratoire en pour fréquentation on réani na pour minani uma parce que bon manzi ou un jour mon ya mon kauna ou bien masque ay pu ngara manga ambata mai pour no bone pour aga senda pa réani titina ye pour no bone to que fois ça mbaga senda pa na généralement pas ka ko titin ye bone ko ngara nandi ashi antema ye ko na antema aga ira bari ndi ashi minani mbo bon ko ko capture yishu ko man capture yishu utiliser un concombre mon nkonte ke shuna utiliser un shuna ntum ke nkona ma bintanga de gamjo parce que wari infecté chimo prena abayira nga minani chesham ret ngum mesure possible montin minani yakmutu minani ngupena nja ya chez lui pour yonka ayesha au Cameroun tindika njoraba mi 2 4 ainsi de suite pour avoir que voir les 70 non moi charme moi ni de polémique au banenzemi pour déjà 500 000 gouvernement na nzemi pour man ni la politique je chamu yom ponga ngwari chamu yonga ngwari na wa bi nenzene pour na wa minani apa très grave mbone nku chaque puisque nguli nje kana ntama 19 5 au Cameroun. Je parle beaucoup plus du Cameroun. Afin on a une révélation sinon c'est tellement grave. C'est grave. On a tout bouleversé chez nous parce que au laboratoire chez nous parce que ça ne va pas. Mais je ne peux pas vous faire des révélations. Mais c'est très grave. Maintenant, moi venir il y a appuyé sur machine tenable minani a fameux nge yana parce que si on peut pas ngene pas en coup nge ngbeya ira ko mo ba wa pa no
penen show puisque il y a coronavirus pending que ça na pour un peu pour un bien que chuna me faut un bien comme ver pour tout pour un bien comme bu na shi coronavirus mba que ça nga pour abu mun chuna ndin ke na ke wa mbo e yu tu ya ba pu me ya na shi kun do kan ju nga mun na chuna pour shin santé té nga ti fu wan na mun ko pour santé té bon il peut santé nga na ndi shi ayembone aba shambo mama ngwari bone lep ishanji minge ba ngana irembo infecté mbo infecté ngara na ibishinta chance de survivre chez monga 2-5% ngami kede gumba mbo pa yede mbo mama adembo mama ndo machine ara mina ninge ba ngana egbe ya mbo ya wo munga mbo angwe ngo na mbo ba ngaya shin kpekpe na war me fo asita aba possible ka o me fo asita pe ka un kwatando muna abo bene mon fou en science, il faut voir un faux positivement. Alors, il faut un faux positivement. Donc, on croit que entourage choupo. Bien que mbo we na inku shaupo in fire ne pona ni tunguru po abi kambo po we ne mi so ya ndu po no ngwaru po na mo wo fo asibita na abera benze minani pour insister titan pour prévention njaka ya mbo mansi na pa manze minani inku ya pour ja injura prevention is better than cure avant Mustafa Sango ni lienje manze minani na inkusha mashupo ni yi ya wa manse na yimpantum rayani ni sa pika hanze o be resume ngo mo shin sha minani abo mo mbeget shisha mo pishana ye ne bishambu fo na kantombu piare na infara na mintumni. Prevention is better than cure. Mon pomme j'ai ja injut apuna ja injut prévenir vaut mieux que guérir.